Ab, tsob pa yuav tsob pa, ua cas koj niam yuav tawg tau ntsa li iab es koj niam yuav tawg tau tshiab tshiab? Ua cas koj niam yuav tawg paj mus txi txiv, koj niam nyob zoo muaj zoo niam zoo txiv? Ua cas kuv es yuav tshwm sim los ua ntsoj ua ntsuag, cuaj hnub kaum hnub los yuav hnav cev qub xwb. Kab lam zoo li tsob paj no, ib hnub hlais ib tom nplooj, ib hlis tawg ib phaum paj, ces ntshai yuav zoo lub siab tshaj plaws li os. Tiam no ces ntshai yuav tsis muaj ib zaug zoo li no ntxiv li lawm os lawv. Thov caw ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los nrog tub ntsuag noj hmo ua ke los. Txawm tub ntsuag noj qab noj tsuag los sawv daws nrog tub ntsuag noj thiaj li qab na. Hmo no ces tsis muaj dab tsi noj li. Luag hais tias noj qab nyob zoo tiam sis nyob zoo xwb twb tsis muaj qab noj li lawm. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, lam noj me ntsis li no, tsis muaj dab tsi li tiag tiag, niaj hnub mov qhuav xwb. Saib na, cov mov nkaus nkaus xwb, lub lauj kaub ntawm no, ib lauj kaub mov los ib niag qhov kua me me tom no xwb, xyov yog kua dab tsi, plis qab lauj kaub xwb. Cov ntawm no los kua tshuaj na, ces los noj mov rau ntawm no na. Zoo, ua cas peb es niam twb tsis niam tshua zoo nyob los twb tsis niam muaj qab noj thiab. Cas yuav tu siab ua luaj li os, lub neej Hmoob nyob toj siab no xyov yuav xaus li cas li lauj. Leej twg tuaj txog ntawd ne? Ub, tuaj los? Los tsis? Noj mov. Tab tom thaij duab, los txog noj mov. Noj. Ces hu hlob, hlob tsis nrog noj mov na, ces hlob mob mob taub hau no ces zuaj taub hau tag tab mam noj mov. Tsis paub zuaj thiab mas, lam zuaj. Leej twg mob ces tsis paub zuaj tuaj kuv zuaj kuv tau. Lam zuaj si xwb na. Lam zuaj xwb, lam zuaj dog zuaj dig kuj tau thiab. Kuv tsis paub zuaj thiab mas zuaj li yus paub. Ces zuaj li qhov yus paub zuaj na. Ho yuav kom yus txawj zuaj npaum li cas no mas kuj zuaj tsis tau. Zuaj tag kom noj mov na. Cas pob ntseg xiam luaj. Cheem thiab. Peb saib li no, saib no xwb, ib ntsis ho mus ua lwm yam no mam saib dua. Yam no ces zuaj los xaus li no na, ib pliag no mam li rov zuaj li thov chaw mam li saib dua. Tsam no ces sawv daws los zaum txhij tag lawm ces yuav noj mov lawm. Tus no yog tus me ntxhais yau, tus me ntxhais hlob yog zaum lub tog liab pem no tiam sis sawv ntxuav tes lawm. Ntawm no yog niam tsev na, ces peb lam los noj ib pluag mov qhuav ntawm no xwb. Nej sawv daws nrog peb noj ua ke los txawm muaj qab muaj tsuag los peb sawv daws noj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tuaj saib kuv thiab nawb los, tuaj saib kuv, tuaj nrog kuv noj mov zaub tsuag, tuaj saib tub ntsuag lub neej los. Tsis hais tus nyob rau lub teb chaws twg, thaj chaw twg, tsis hais deb thiab ze, sawv daws na, caw tag nrho ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj khwb ntawm no, Nej leej twg ho xav tuaj nrog tub ntsuag noj mov ua ke los ho tuaj koom rau tub ntsuag noj mov ua ke rau txhua lub sij hawm tau na. Nco ntsoov tuaj nawb mog. Tuaj txawm tias tub ntsuag tsis muaj dab tsi los nrog tub ntsuag noj mov ua ke, noj mov qhuav ua ke na. Tub ntsuag lub neej ces tsoos tsho los tsis muaj hnav, twj tais los tsis muaj nrog luag noj, muaj ob nyuag lub lauj kaub zoo li no xwb os lawm. Nej puas nrog tub ntsuag tu siab na los? Lub neej tiam no ces ntshai tsis tau nrog luag noj qab li no. Tej no ces ntshai yog pom luag noj xwb, yus ntshai tsis muaj txoj hmoo yuav tau nrog luag noj li no li os lawm. Ua cas pom lawv noj li no es yuav nqhis ua luaj? Puas muaj leej twg es kam coj yus mus noj li no, pub li no rau yus noj ne? Yog muaj ib tug kam pub li no rau yus noj thiab coj yus mus noj li no ntshai tiam neej no yus yuav zoo siab tshaj plaws li, yuav tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo siab npaum li no li lawm os. Ua tsaug rau ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej sawv los xaus li no. Es thaum kawg no tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv, kom nej mus ua yam twg yuav tau raws lub siab nyiam lub siab xav, yuav tau raws li lub siab nyiam lub siab ntshaw xwb. Dej tshiab los kom tau haus, qav tshiab los kom tau noj. Sawv daws npaj siab es peb mam li mus sib ntsib dua rau lwm zaug lossis lwm zaj ntxiv. Sawv daws npaj siab nawb, peb mam rov qab sib ntsib dua. Es lub sij hawm no tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.